Inernerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Ja, nu står jeg her med Jørgen Svane, som er udvikler her i Grønland i år. Hvad er jeres arbejde her, mens I er her? Ja, vores opgave er at sørge for at udvikle på dommerne. Vi er neutrale og leverer så god en indsats som overhovedet muligt. Hvad er jeres samarbejde med de grønlandske dommere? Ja, jeg har jo været heroppe siden 2010 sammen med min makker Jens Henriksen, hvor vi har arbejdet med at udvikle de grønlandske dommere. Så vi har et tæt samarbejde med Grønlandsk Håndboldforbund omkring de grønlandske dommere. Der er også nogle dommerpar fra Danmark. Hvad kan de give til de grønlandske dommere, mens de er her? Jamen, vi prøver at udvikle hinanden. Det er selvfølgelig mest mig, der er i teten i forhold til den, med den erfaring, jeg nu har, både som tidligere elitedommer hjemme i Danmark og som udvikler. Jeg har jo også dømt heroppe i starten. Men vi prøver at hjælpe hinanden med at udvikle hinanden. Det er klart, at de grønlandske dommere er på et lidt lavere niveau end de danske dommere, for de dømmer ikke så mange kampe, og dermed kan de heller ikke være med på niveauet. Dem, jeg har med heroppe, de dømmer i eliteplan hjemme. Det vil sige, de dømmer hver eneste weekend, så de skal være skarpere og stærkere. Jeg ved, at der er noget dommerkursus her på lørdag. Hvor meget arbejde gør I for, at der kommer flere grønlandske dommere? Ja, i år var målet jo, at der skulle være kun grønlandske dommere til mesterskaberne. Det glæder især Jens Henriksen og jeg, at man arbejder med det. Det skulle der også have været til senior GM. Men der var jo desværre sygdom blandt de grønlandske dommere, og så et tragisk uheld nede i Nuuk, som man ikke kan holde for. Og derfor blev jeg bedt om en uge før stævnen at stille med fire dommere til stævnen. Ellers så havde vi kørt rent med grønlandske dommere. Så dommerkursus på lørdag, det er åbent for alle heroppe i hallen. Det vil sige, har man lyst til at lære noget omkring håndbold, man kan være spiller, træner eller bare har set håndbold i fjernsynet, så er man velkommen til at komme herop klokken 1 på lørdag. Så starter vi helt fra bunden af, og vi har 4 sjove timer, både i hallen og i noget teori. Jeg har jo også fulgt med i nogle kampe i Nuuk, ungdomskampe, og ser også kvindelige dommere, og så også unge dommere. Ja. Hvad er din mening omkring det? Jamen, jeg har selv været med til at uddanne dem for 2 år siden, dem som er på vej nu. Og ligesom i Danmark, der er jeg mentor for et internationalt damepar. Og det er rigtig spændende, fordi piger er der jo også, der spiller håndbold, og dermed vil vi også rigtig gerne have fat i nogle kvindelige dommere. Og meget tit så har de en mere menneskelig forståelse, end mænd har, og det kan vi rigtig godt bruge. Og de unge dommere, hvad er din mening omkring, at der er så unge, der gerne vil være dommere? Jamen, det er jo rigtig spændende, fordi hvis man bare kigger på mit hår, så bliver det jo mere gråt, og jeg bliver ældre, og det gør de danske og grønlandske dommere også, så derfor skal vi have nyt blod til. Og det glæder jo mig blandt andet, at vi har Milik med her, som jeg uddannede for 2 år siden. Det er hans første seniormesterskab, og han vokser fra dag til dag, og han dømmer rigtig godt. Han har en fantastisk spilforståelse, og den overfører han til at være dommer. Men det er svært at være dommer, fordi hvis det er sådan, det ikke lige går, som man gerne vil, så er det ikke ligesom spillerne, at man bare lige kan komme ud og få en pause. Man må stå det igennem, og så må man erkende, når man laver fejl, og så prøve at lave så få fejl som muligt. Men det er også det, der er spændende ved at være dommer. Jeg siger tak til dig, og skal så snakke med Axel her bagefter. Godt. Hej. Massakkut nikorfaqatigaara Kalaallit Nunaanni assammik arsaartartut arsarnermut aqutsisartuisa kattuffiata siulittaasua Axel Lund Olsen. Illit Kalaallit Nunaanni assammik arsarnermik aqutsinermik kalaallit qanoq isumaqarfigivigit ineriartornera? Siorna ukioq kingulleq sanilliutissagutsigu ineriartorneq ajunngitsumik ingerlavoq. Aamma utoqqaliarsaartut taarseriartorneri inuusuttunik ajunngitsumik siggartartut ineriartortitsinerput ingerlavoq. Kisiannili ajoraluartumik piffissaq kingulleq atorlugu siggartussat nunatsinninngaanneersut piffissaq kingulleq atorlugu taamaatiteramik ajoraluartumik napparsimaneq aammalu kingulleq arfininngornermat ullaakkut nalunaarpoq peqataasinnaajunnaarluni pisoqarnera assigiinngitsunik peqquteqarluni. Taamaammat Piffissaq kingulleq atorlugu allatut ajornartumik qallunaajunnaaninngaanniit tiggartussanik tikisitsisariaqarsimavugut. Pilersaarutisi siunissamut qanoq inissisimappat ineriartornissarsi eqqarsaatigalugu? Tassa ineriartortitsineq ukua Qallunaat Nunaanninngaanniit ikinngutigut suleqatigalugit internationalimut pulatitsiartornerput ingammik Pan Amimi siulliit akuerisaareerput, taakkua siggartugut Gunnar Sørensen aammalu Leif Alaufesen. Taakkua tassa internationalimut piareeqqisut Maniitsumi U18-ini ilaammata ineriartortitsisoq Qallunaat Nunaanninngaanneersoq aamma internationalimik ingerlatseqataasoq oqariartuutigaa piareeqqapput uppernarsarpat piareersimasut internationalimut ilaalernissaminnut. Taamaammat ukua aamma inuusuttut dommeriusut marlukkaartut ineriartortinnissaat Nuumminngaanneersut marluk ataasiupput paarit, aappaa tassa ajoraluartumik tikinngitsoorami. Taavalu Sisimiuniit angutini arsaqataagamik soorunami siggarsinnaannginnamik maanga peqataanngitsoorput. Taava naggataatigut apererusuppakkit, qanoq ilillusi, aamma oqaasissara tammartoorpara, ilissi suliniarnersi pilersaarutisilu ingerlatissuisigit? Tassa 2020 tungaanut dommerit eqqarsaatigalugu ineriartortinnissaat pilersaaruteqarpugut, ingammik inuusuttut siggaqataasartut ineriartortinnissaat taamaalillugu aamma kinguaariit paarlaannerannik inuusuttut amerlanerit siggariartornissaat assorujussuaq anguniarlugu ingerlapparput. Taamaalillugu uagut imaaliarsaartut tunuani ikiuullutalu ineriartorteqataaniassagatta. Naggataatigut aperissuakkit, nunatsinni siggartartut naammappaat? Suli ajoraluartumik ikipput, 40 missaannaanniipput, sinerissami siammaseqisumi siaaqqallutik, taamaammat ukioq manna ajornartorsiutiginerpaarpaajuarput Nuummi illoqarfissuarmi siggartussat ikinnermik aamma misilittagallit ikippallaalaaramik. Neriuppugut aamma maani avannaani dommeriusartut suli amerlanerulissasut taamaalillutik aamma ineriartorteqataanermut peqataalernissaat assorujussuaq angorusukkatsigu. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Hvad så, Axel? Hvad vil Lena spørge dig om? Jeg synes, hun havde nogle fine spørgsmål. Hun er rigtig god til at være journalist. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Tikilluaritsi assammik arsarlutit maani nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranut unamminuukkut Norsaq HC-llu unamminerup immikkoortuata aappaanut. NÛK massakkut arsamik aallartitsiulluni saassussilluni aallartippoq. Mikiari qeqqani inissisimavoq. Tamarmiuleqqipput massakkut arsartut. Immikkoortut siullermi minutsini marlunni anisitaasoqarsimanerat kingunerisaanik Nuummiut ataatsimik ikinnerullutik aallarteqqaaraluarami. Bruno, Bruno. Daliatsimut tatsiarneqarami kingumut. Gustami Mikiari. Mikiarilu paarilluarneqarpoq. Tassa Aqqanukap assorsuaq Mikiari paarilluarpaa. Ari, Miki Ari Johnsen, uani isertitami siulleq isertippaa. Norsaq HC eqqissilluni. Tassa oqaatigeqqissinnaavarput una unammineq pissanganartupilorujussuuvoq, Nuuk målinik arfineq-pingasunik ajugaasariaqarpoq. Pissartanngorniutivinnernut angutissaguni Simunnguaq isertitseriaraluarpoq. Norsaq HC-minngaanniit kisianni Ole Kristiaat pisarnermisut målini illersuilluarpaa. Aqqalu Sandgreni pisariaqanngitsumik pissusilersorpoq. Tamakkua takullugit nuannerneq ajorput. Pisariaqanngivippoq Bruno. Ilumut. Ataatsimut sussallugu. Norsaq HC assorsuaq minutsit marluk anisitaasaqattaarnertik akisunaartussanngorpaa. Inuk. Inuk Ostermann Sørensen. Isertitamik aappassaa. Taamaalluni Nuuk målinik tallimanik siuartippaa. Aqqanuka. Aqqanuka Reimer. Uani unamminermi isertitami aappassaa. Qulaaluaraartillugu Norsaq HC isertitsivoq. Nuummiut 13-eraaqasut. Norsaq HC suli minutsit ataaseq ataatilaarlugu arsartumik ataatsimik ikinnerusussaapput. Eqqissivillutik Nuummiut tunioraapput. Gustav Ostermann Egede. Isertitami pingajussaa isertippaa. Nuuk massakkut 14-eraarluni siuaqqavoq. Norsaq HC qulaaluaraarpoq. Tassa oqaatigiumaarparput. Unamminerup immikkoortup siullermi Norsaq. Angusassani målit Nuuk imaassinnaavoq angusinnaassagai taanna qalliartorpaat. Suu. Ari. Miki Ari Johnsen. Isertitami aappassaa. Taamaalilluni målinik arfinilinnik massakkut siuaqqalerpoq Nuuk. Tassa målinik arfineq-pingasunik siuarluni ajugaasimasussaavoq. Marlunnik suli isertitsisinnaaguni katallugit imminut qaqigallassooq finalimut nalunarpoq suli unammineq ingerlammat. Iluatsinni ajulertaqattaarpaat. Toqqassaavillugu arsaq akuinnarpaa. Miki Ari Johnsen atuarluarsimagamiuk taakunga isuanut tunniusseriartarnera eqqumaffigalugu tigusaqattaarpaa. Aammalu aamma soorunalimi Ole Kristian sulilluarneratigut målini. Massakkut målini arfinilinnik Nuuk siuaqqavoq. Arfineq-marlunnillu siuarnissaminut massakkut periarfissaqalerpoq. Aammalu taanna iluatsippaat. Gustav Ostermann Egede. Målit isertitami sisamassaat uani unamminermi. Illersuinertik assorsuaq iluatsippasippaat Nuummiut, inuujuk tikinneqarami. Pillortaamininngaanniit inummiit. Straffe. Taannalu naleqartariaqarpoq. 2 minutsimillu naleqarluni. Dan Nielsen. Simon Thorleifsen isertitsisuuvoq. Aap, isertutut nalilerneqarpoq. Taava. Minutsini marlunni Nuummiut ataatsimik ikinnerussapput tannianisitaanerani. Attoqqallaarpoq. 29 annerujussuartippaa. Tassa. Tassaavoq Qaaqqutsiannguaq Qujaukitsoq seeqquminik tuppasikkami. Aamma taanna anniareeramiuk uani unamminerup aallartinnerani nangeqqikkaajunaq. Utaqqingallalaarpaat anilluarnissaa. Uani pissangallunga titartakkanni arsalersuinikuuvunga. Aappi. Sumut taanna uippi ingerlasoqattaarnersoq. Aappi. Suu. NÛK saassussivoq. Kunuuti. Assorsuaq Nuummiut unamminerup immikkoortuata aappaani iserlutik arsarluarput. Naamik taanna. Illersuisut qanippallaarlugit. Suu. Pukuttujoorami. Nu skifte. Uani isertitami pingajussaa isertippaa. Målinik arfineq-marlunnik Nuuk siuaqqatilerlugu. Målimik ataatsimik ilaqqikkunikku tassa Nuummiut. Naamik. Eqqissiivillutik tunioraapput Nuummiut massakkut. Aamma puullaaqinissaminnut pissutissaqannginnami anguniagartik angoriaannaagami. Skridt. Tassa Nuummiut assorujuk Norsaq HC-kkut arsarnerani atuaallaqqipput uani unamminermi. Sumut tunniuteriarsinnaanissaanik piareersimallineqqissaarlugit arsarput. Inuujuk. Saannaama. Kukkuvoq. Eqqissiivillutik saassussaqattaarput ulapputissaqannginnami. Målimik ataatsimik massakkut isertitsigunik tassa, Suu. Angusassartik. Nagdlunguaq massakkut naligiikkallarput Nuukkut. Suu. Unali naamik. Suli. Uno, allorassarpallaarpoq. Assa. Miki Ari Johnsen, sakkortuallaamik tunuaninngaanniit arsaq pinngivillugu inuttaa pigamiuk. Piffissami anisitsinissamut piffissaanngitsumi aamma Nuummiut anisitsisoorput. Tassa arsaq ikilisarneqarsinnaagaluarpat taamaalillutik nalunartorsiortitsilluni massakkut killiffeqarpoq arsaq. Suu. Norsap atorluarsinnaanissaa pissanganarpoq. Straffe. Straffe. Titarneq tummaqqasimarpasimmagu isertinnagu straffertippai. Suu. Inuujuk piareersarpoq pisarnermisut. Uani isertitami sisamassaat. Norsaq HC sikkanileraartillugu. Arfinilinnut uteqqikkallarput. Nuummiut eqqissillutik tunioraateqqilerput. Tassa. Norsap tigummisariaqarpaa. Aammalu Aqqanuka Reimer. Isertitami pingajussaa unamminermi Norsaq HC sikkanut marloriartippaa. Målit nikingassutaasut tallimaannanngortillugu. 2 minutsit. Minutsit marlunni anisinneqarpoq Norsaq HC-mi Mikkel Ostermann. Sekundini 30-ni amerlaqatigiillutik arsarallassapput taava minutsi ataaseq sekundillu 30 Nuummiut inummit ataatsimit amerlanerussaassapput. Målit nikingassutaasut tallimaapput. Målmandi Marius Hansen Larsen annaassillualaavippoq pingaarutilerujummik Norsamut. Norsaq HC uani unamminermi ajugaagaluaruniluunniit pissartanngorniutivinnissamut, Kisiannili uani kisianni Nagdlunguaq ikiorallarpaa. Tassa taamaappoq. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq kikkulluunniit unammisut ajorsarusullutik unammineq ajoramik ilaa. Joo. Aqqalu Sandgreen. Aqqalu Sandgreen massakkut målerput isertitami aappassaa taamaalilluni målit nikingassutaasut sisamaannanngortinneqarput. Nuummiut massakkut tamakkerput, tamakkernikuupput, taavalu minutsit ataatsip missaani Norsaq HC-rmiut ataatsimik ikinnerusussaapput. Nuummiut Dan Nielsen isertitsisoralugu 18-eraarpoq. Sekundit 18-it tamakkernissaminnik. Assorsuaq Norsarmiut aalallu. Aappassaat. Tassani arlaatigut tupigilaarpara nalilerneqanngimmat. Kingusinaaleerluni. Suu, kingusinaalaarpasikkami. Kisianni killinganiissimarpasimmat dommerit nalilerpaa 3 meterimik Norsaq tunineqassasoq. Målinik nikingassutaasut tallimaarput. Nuuk målinik arfineq-pingasunik ajugaasariaqarpoq uani unamminermi, imaluunniit aqagu pissartanngorniutivinnermik angutissagunaq. Mikkel Ostermann Egede, Mikkel Eliassen, Mikkel Ostermanniinnaavoq, Egede kinguliaqanngilaq. Uani isertitami aappassaa. Taamaattumik Norsaq HC 14-eraartippaa. Nuummiut eqqissillutik tunioraaqqillarput. Systemiminnik aallartitsiniarnissamik tungaanut aallarpoq. Team timeout Nuuk. Vi bytter lige lidt rundt, fordi på grund af det forsvarsmæssige. Vi går lige ned i 6-0, fordi Nuuk han er ude. Hvad hedder det? Så det hedder AB over på højre. Det hedder Ivik, Dan, Gunuti, Gustav og Miki yderst, okay? Det er bare lige det her. Bare venstre side. Du løber op på stregen. Så lige så snart de nu er klar igen, så får du lige en lille pause. Eller, hvis det er okay. Ellers, hey, kom videre her! Kom nu! Kom nu! Jeg elsker dig, skat! Hey! Tassa uani timeouternerminni sungiusaasup, Nuummi sungiusaasup arsartuni inaanik paarlaassutilaarpai taavalu illersuinerminni 6-0-imi uterput, tamarmik tulallutik. Inuk qasuersaartilluni silatta anillassimanerani 6-0-eqqaarput. Tamarmik arsartut iseqqipput. Soorunalimi suli sakkortusiartorsinnaavoq qulernanngitsumik. Aatsaat pissanganarsileruttorpoq unamminerat. Toqqallangajappaat Norsaq HC-miut. Miki Ari Johnsen. Isertitami pingajussaat Nuuk 19-eraartillugu isertitsivoq, Norsaq 14-eraaqqasoq. Tassa Norsaq HC-kkut piffissami kingullermi uani sakkunngisartagaat målmandertik anisikkallarlugu. Overtalerlutik. Overtalerlutik. Ai, sandwicherpaat. Strafferlutik isertitseriaasussanngorput massakkut Nuummiut, piareersartorlu takusinnaavara Gustav Ostermann Egede. Natermi soqarsimanermat. Marius Hansen. Nuniorpaa. Måli pingaarutilerujussuaq Guuttammut. Målmandi anisikkallarlugu Norsarmiut arfineq-pingasuullutik saassussisaramik. Aqqanuka. Aamma. Straffe, tassa. Ajakkamiut tunuaniit. 2 min, ari. Naluara qanoq. Uani dommerit. Naluara qanoq nalilertariaqarnersoq. Pisariaqanngitsunik ilaannikkut pissusilersoortortoqartarpoq, minutsinik marlunnik anisinneqarpoq. Miki Ari Johnsen. Pulaareertoq. Una straffi assorujuk aamma isumaqarpoq isertinnissaa. Illuatungeriinnut tamarmik massakkut arsat isertinneqartut, isertinngitsoorneqartut, tamaavimmik isumaqarput aqagu finalemi kikkut finalernissaannut nikiseqattaartitsivoq. Inuujuk uani unamminermini isertitani tallimassaa isertippaa. Nuummiut minutsini marlunni tassa tallimaannaagallassapput. Ai. Sissuertariaqarput. Arsarneq. Kunuutip iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Tassa. Målmandi annataa Mariusip utersaartoq Kunuutip tigugaluarpaa, kisianni titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq iluani tigugamiuk Norsaq HC arsaq tigoqqippaa. Norsaq HC arsartumik ataatsimik ikannerupput. Suli sekundit 30 taamaattussaassallutik. Piffissaq atorluarpaa. Aammalu nummer 9, Peter Suersaq, uani isertitami aappassaa isertippaa, taamaalillutik målinik kingusissutaasut pingasuinnanngorput. Kisianni tassa assammik arsarnermi nikittoqarsinnaasarpoq sukkasoorujussuarmik. Dan Nielsen. Uani isertitami tallimassaa. Titarnerup killingani illersuisimammata Norsaq HC arsaq tigoqqippaa. Nateq allarterneqalaarallassasoq dommeri aalajangerput. Mikkili angaarivaa, Inuup angaani massakkut tassa immikkut paarivaa. Aamma oqaatigisinnaavara Norsaq HC-kkut holdlederiat tassa Iviup ataataa, Bent Sørensen. Ilaqutariipparujussuit tassa taakkua håndboldeqartorsuupput. Naa. Aporaavoq. Mikkel. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Målmandiunani målfeltiat iluani annaammagu. Torrallakkaluarpaa kisianni tassa taqqamani, strafferlutillu isertitseriartussanngorpoq. Gustav Ostermann Egede. Isertitami tallimassaat. Massakkut målinik kangasutaasut tallimaannaapput. Suli unammineq minutsini isikkanilinni, aqqanilinni ingerlanneqartussaavoq. Assammik arsarnermi målit unitsinneqalaarallarput nassit aallartinneqassammat. Målit nikasutaasut arfinilinngortissinnaavaat massakkut Nuummiut. Tassalu 10 minutsit kiserngorput. Aammalu taamaalivoq Inuk Ostermann Sørensen. Uani isertitami pingajussaat. Målit nikingasutaasut arfinilinngortinneqarput. Unammineq pissanganarpoq assorsuaq. Nallunnguamut ingammik. Suu. Nallunnguamut Nuummut taamanna. Qanuka Reimer. Uani isertitamik sisamassaa isertillugu Norsaq HC 18-eraartippaa 17. Bruno Sandgreen, uani isertitami pingajussaa. Eqqisseqqinnaarlutik saassussissallutik. Nuummiut sungiusaasuat nilliammat aamma arsartuisa tusaallugu eqqissillutik massakkut arsarusaalerput. Målit nikingasutaasut arfiniliupput ilaa. Nuup angujumasassani suli ataatsimik marlunnik inerpai. Taamaattumik pissanganarluinnarpoq suli una. Naamik. Aap, tassalu ilanngartippaat. Inuujuk. Inuujuk Ostermann Søholm. Taamanna. Aap. Målit. Assupilorujussuaq Norsakkut arsarput sukkasuumik, aammami Nuummiut. Suu. Suli tunniutiinnanngillat. Tunniutiinnanngillat tamarmik. Suu. Minutsini marlunni anisinneqartussanngorpoq ajakkamiuk. Inuujuk. Inuujuk. Aappassaa. Inuaqqap inerujorujuk suutaraa. Tassa. Nukiinnaasimavoq. Taamaappoq. Strafferlutillu isertitseriartussanngorput. Gustav Kuutak taaka piareersimavoq. Målinik nikingassutaasut. Isertippaalumi. Kuutaap uani isertitami arfinilissaat. Målinik nikingassutaasut arfinilinngorput. Pissanganarnera ilaqqissagaanni oqaatigisariaqarpoq. Arfineq-marlunnik, qaangerunikkut Nagdlunguaq arsarnerput. Tassa uteqattaassappat taakku apeqqutaalluni Norsaq qanoq qanillattortiginersoq arlaatigut taanna arsaq naggaterpiaani uani massakkut Nuup immaqa marluk nikingassutit ilasinnaagaluarunagit finalimut pulasinnaagaluarpoq. Kisianni suli amigalaalaarpoq. Soo. Ajornartorsiutiginagu Ole Christian Fritzenip arsaannaappaa. Atuaalluarsimalluni måleriarfiata nalaani taliniinut siaaramiuk. Aammalu Marius Sandgren, Sandgren Elias Hansen Larsen. Aammali strafferlutik isertitseriaqqittussanngorput. Titarnerup killingani assersueqqusaanngillimminni assersuisimaguni. Målinik arfineq-marlunnik siuarnissaminnut periarfissaqarpoq Nuuk massakkut. Tassa aamma aammalu annaateqqippaa. Pingaarutilerujorujussuarmik Mariusip. Qaqiuminaatsippaat. Assut taanna arsaq pingaarutilik iserumanngilaq. Soo. Målinut isertussaq. Målinik arfineq-marlunnik, målinik arfineq-marluk massakkut tassa Norsarmiut Tassa aamma atuaqqareerpaa Arip taanna. Arip taanna, ilinniagassani ilinniarsimagamiuk, Norsakkormiut iluatsissinnaanngilaat. Målinik tamarmik tamakkeqqikkaluarput. 5 minutsiinnanngorpoq kampip sinnera. Tassani NUK. Team timeout. Nuunu uani tassa kukkunaveersaarnissaq assorujuk pisariaqalerpoq. Peter. Hej. Drenge. Forsvarsmæssigt, bliv ved, bliv ved, bliv ved med det her. Inuk, du følger pissegodt. Angrebsmæssigt, lad os prøve Barcelona. Barcelona. Ej, skal vi ikke til at begynde at køre pres? Vi skal godt køre. Kør. Okay. Få noget luft i lungerne. Der er 5 minutter tilbage. Vi har seks mål. Det er muligt, det er muligt. Vi kæmper 100% i forsvar. Vi kæmper 100% i forsvar, drenge. Hej, mor. Vi er klar hernede igen, Mila. Jeg tror, det er sådan. Snart fordi jeg ser så meget der. Tassa forsvarimi sulinertik naammagisimaarpaat kisianni saassussinerminni, saassussillutik, tassami systemi Barcelonami taaguutilik misilittariaqaraat 100 procentimik forsvarertariaqartut ingerlattariaqaraat oqaatigineqarpoq aamma. Målit nikingassutaasut arfiniliupput. Norsaq HC-p arsaq tiguaa. arsarnut nillitsiartinneqarpoq. Tassa Mikkili. Mikkili qassissaat. Mikkili. Nauna, aajuna. Aappassaa. Norsakkut assorujuk akisunaarpaat minutsit marluk taakku anistaaseqattaarnit. Angumerinngillatsiaramiuk. Strafferlunilu isertitseriartussaavoq massakkut Inuk Ostermann Sørensen. Mikkili. Aappaluttumik taavigineqanngilaq. Aap. Tulliani sissuertaa. Inuk Ostermann Sørensen. Nittaavigineqarsimanerarpaat takunnginnatsigu uagut. Isertitami sisamassaa massakkut målini nikingassutaasut arfineq-marluupput. Tassalu ataatsimik qaangersinnaagunikkit. Naamik. Peter. Nummer 9. Peter Suersaq isertitami pingajussaa. Gustav Ostermann Sørensen. Isertitami arfineq-aappassaat. Tassa assorsuaq pissanganarpoq. Inuujuq. Uani isertitami arfineq-aappassaa. Minutsit pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut, Nuullu målini marlunnik siuartariaqarpoq. Suli marluk. Suli marluk. Kisianni ataasiinnanngortarpoq. Gustav Ostermann Egede. Isertitami arfineq-pingajussaat. Norsaq HC massakkut tamakkernialerput arsartuut. Tamakkerput. Tamakkerput. Naamik qangavaa. Isikkaminik attorsimagamiuk. Minutsit marluujunnaarput, målimik ataatsimik amigartooqqavoq Norsaq, Inuk. Inuk. Norsap una isertissinnaagaluaruniuk nalunartorsiortitsineq assorujuk pilersinneqassagaluarpoq. Tassalu. Periarfissaq. Aalajangiisuusinnaasoq aana. Minutsit marluujunnaarput naammassinissamut, Nuuk eqqissiivilluni saassussiniarluni. Nuuk isertissinnaaguni una. Unikaallarpoq. Anngunnissaminut periarfissaqalissooq. Straffe. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Unammineq unillatsiarneqarpoq. Tassalu takusinnaavara Aqqalu Sandgreen annertoq. Minutsi. Arnilisimavoq. Massakkorpiaq una 20-27 isumaqarpoq, tassa Nagdlunguaq naligiilerpaat taamatut, kisiannili uanga una måli isertikkunikku målimik ataatsimik qaangissuaa. Suu. Målinik arfineq-pingasunik Nuuk ajugaasariaqarpoq, suu, tassalu aana, ingerlaqqissaguni. Aana uani straffemi aalajangeeratarsinnaasoq. Minutsit ataasiinnanngulerpoq. Suu. Tassa pissanganarnerpaarpaarpaarfianiippoq unamminerup aamma Nuummut pissanganartupilorujussuuvoq. Tassalu Nuuk anguttutut uani målimi oqaatigineqarsinnaavoq, unalu isertinneqartariaqarpoq arlaatigut sisoqassappat. Minutsi ataaseq iluani Norsaq isertitsisariaqarpoq. Eqqarsaqqissaartariaqarpoq Norsaq HC. Isikkaminik attorsimammagu. Isikkaminik attorsimammagu. Tassa periarfissaq una. Aportaartutut nalerneqarpoq tassa. Sungaartumik taavigineqarpoq massakkut Norsaq HC sungiusaasuaq. Sekundit 20-annanngorput. Nuuk periarfissamik annertoorujussuarmik tigummivoq. Massakkuugallartoq Nuuk anguteqqavoq. Suu. Arfineq-pingasunik isertitaat ataatsimiit kanunnertitsiguni. Aammalu strafferput isertitseriartussanngorput. Tassa qularnanngilaq. Periarfissaq kingullerpaaq. Sekundittu arfineq-marluk tassa. Tassa. Oqaatigineqarsinnaanngorpoq maannagaaq Nuuk aqagu pissartanngorniutivinnermut annguttoq. Taamaalilluni Nagdlunguaq tre-nngorniuttussanngorpoq aqagu. Norsarmiut assorsuaq akiuulluaraluarput. Ai! Ala! Alaangajappaat. Ala! Alaangajapput. Nuummiut taamaallutik aqagu pissartanngorniunnissaminnut anngullutik nuannaangaartut takuneqarsinnaapput. Aammalu Norsaq HC ikiuulluarsimagaluaqisut Nagdlunguarmiunut. Tupinnanngitsumik nuannaarput. Titarnerpiaa tikillugu anguaat. Tassa taamaappoq. Norsaq HC-rmiut akiuulluaqaat. Ullut tulleriit pissangatitsivissorneqarpoq. Ila. Suu. Taamatullu timersortartut tamarmik nersortariaqarput ullut tulleriit taama Ilulissarmiunut pissangatitsitigalutik. Suu. Aammalu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu isiginnaartitsisinnaammata assorsuaq. Taamaappoq. Aqagu tre-nngorniunnerit ingerlanneqassapput. Pissanganarpoq kinaassanersoq. Kinamita illit imagaajuani? Arsarluartut arlaqarput, Inuujuk Mikkelilu pisarnermisut Norsaq HC-mi arsarluarput. Aammali illuatungaani NÛK målmandia naluara qanoq. Kuutallu taannilu. Aqagu KNR Radiokkut TV-kkullu. Aqagu aallakaatinneqartussaassapput TV-kkut Radiokkullu tre-nngorniunnerit kiisalu pissartanngorniutivinnerit. Uanilu Unamminermi arsartuarnerpaatut toqqarneqarpoq Gustav Ostermann Egede. Taannalu pilluaqquarpoq. Suu. Aqagu trinngorniunnerit aallartiterpata maani aallakaatitsinerput nangikkumaarparput, ullumikkut qujanaq. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi GM Bank Nordicimit aningaasalerneqarpoq. GM i håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.